Bangladecór hókumotoré tedór sáte cúkuriya. Rohingyaré toitta modot gorí zadde yíanolla buli óre. Onor mizore yían to notun Rohingya ókkol, zetará 5 tarík August 2024 Septemboror 11 tarík foijjonto Bangladecót zaiyóre foran basaibolla sahara loiye. Ze Rohingya bái boin ókkolore Mog bagi military ókkole zinsa gorí bair gorí dibo, lekin hono sahara nai, zetará Bangladecót zaiyóre sahara ókkol loiye. Ehón thaimot Rohingyar community ókkol, zin dec bidecót onora Rohingyar community lla buli óre, añára Rohingya koumor tonzim ókkol, especially aziya, e Rohingya tonzim ókkol lla Rohingya ókkole hoódde. Onora bout fon ókkol tulor, tiañ ókkol tulor, Rohingya community camp or modde aiyóre modot goríba hoiyóre. Lekin under border or modde ze manúic ókkol toklif ókkol asé, ze thaim ot UN ottu modot no gorér, ze thaim ot international community silent, except Bangladesh government support gorédde, Bangladecór public ókkole. En thaim or modde Rohingya bái boin ókkole Rohingya koumottu modot goron sa. Zin onora baf ókkol bái boin ókkol camp ot toklif de hítalla tiañ foicá ókkol de onorar átot. Onora tiañ ókkol egi dor horé. E Rohingya community ttu mododor zorurot onorar. Aziya onora en thaim ot ítara modot no goríyore onora gorór ki? En hos sual to idar uggwá Rohingya koumor maiyafuaye. Aró zete Rohingya koum ókkole hoódde, añárar international community ye añárar en thaim aijjó hono sáth no de. Ze thaim ot international community ttun 1950 Accord refugee, Geneva Refugee Convention, e thaim híba loiyóre, e hár uggwá insanor modot gorá foré. Zendilla niki uggwá insan zodi nizor decót táki no faile, insan íba arekán decót sára zaile, híbare refugee hísabe estemal gorá za. Refugee lla buli óre UN agency asé. E UN agency ttun ze decót za, hé decór insan loi hotá hoó foré, noóile inore safe zone loiyóre, inore honikka za amra rakíyóre, inore modot gorá foré. Yián ki UN or accountability noó? Aziya Rohingya ókkol toklif far. Yián ki aziya Rohingya activist ókkol accountability noó? Aziya Rohingya toklif far. Aziya yián cúdu Bangladecór hókumotor accountability, international community r accountability asé. Uggwá manúic zodi húme, uggwá zodi húme insanore zodi bair gorí fare de tákile, tará ze uggwá UN or uggwá ze tará uggwá tonzim kúille, UN or tonzimor hamgán ki? Zodi insan zodi aziya eilla lorhara de tákile. Assalamu alaikum. Onora bidecór maze onora Rohingyar leader ókkol asó, tará giyógoi fore, añára taráre tuwai. Añárattú de asé ehón sahara nai, nedibolla giya nai, gór nai, kinibólla hoor nai. Baade de asé añáráre Bangladece, Bangladecór sorkare modot gorí gorí táikke. Onorár báiya bidecór maze añára Rohingya báiya leader ókkol asé de, itará hoçé giyé, añára onoráre tuwai. Accá, onorá kiyólla tuwódde? Añáráre kessú modot goríbolla. Accá, ere de añí fúinni de bout Rohingya ókkol aiyóre bóle bidecóttun aiccé, tará tiañ ókkol tuliyóre onorá Rohingyare modot goró hoói de fúinni añára. Añára modot no fai, aijjó honó kessú. Hala onorá ere Rohingyar ókkol bidecóttu aiccé, team baniyóre onorá modot gorór hoiyé, onorá eilla modot faiyó né? Añára aijjó no fai. Accá, onorá modot no fan? No fai. Accá, uwá eilla honikka Rohingya tonzim eilla aiyóre onorá modot goijjé de asé né? Añára honikka no fai. Añára uzu gorí nediyo no fari, honikka sahara no de, añára honikka kessú háibar lai no de. Accá. Accá, bodda ono hon farar? Monni farar. Onorá hono Rohingya tonzimot eilla aiyóre honikka modot goijjé de eilla asé né? No bái. Honikka no goré. Añára fúinni de bidecóttu Rohingya aiyóre de onorá modot goró hoói de fúinni añára. Añára beddó modot no fai, añára sahara no fai. Accá. Accá, obu, onorá honikka aiyóre eilla, añí onottu kessú fusár gorí diya. Obu, onorá hono Rohingya tonzimot aiyóre honikka aiyóre modot goijjé né? No goré. Accá, ono hon farar? Mondur hande farar. Ono Bangladecót hottá aiccó? Ek macor. Aijja ek macor. Héinle ek macor bútore hono Rohingya aiyóre onorá modot goijjé né? No goré honikka, aijjó kessú modot. Tor keéngorí solor hone? Duk mehénnot gorí aró solir, ere ar maincóttu mac asíl, héngorí hottá háile hottá háito no fare. Accá. Ó hala, one hon farar? Cúdardiya. Cúdardiyar. One hottá aiccó Bangladecót? Añára yá dui sair din ot aiccí de. Onorá Rohingya tonzimot eilla activist honikka aiyóre modot goijjé né? Ba Rohingyar kucá ókkol aiyóre? Añára aijjó honikka modot no goré. Accá, honikka modot no goré. No goré. Accá, hala, ei ono hon farar? Mottobis farar. Mottobis farar. Hottá aiccó Bangladecót? Ek mac óiye. Ek mac óiye, ono Rohingyar murubbi turubbi háile honikka aiyóre modot goijjé né? No goré. Accá, hono UN ottu aiyóre modot goijjé né? Hono NGO aiyóre modot goijjé né? Maincé 300-400 sol diri, lora solon diri. Accá, oke, cúkuriya. Ze Bormáttu 12 din foijjonto ehón hána faní onok beci duk fair, beci hostor maze. Añára de asé Bormáttu de asé ze niki genocide goijjé, hétara de asé duñra zettór maze diyé. Añára de asé zeéne fare éne tulatuli gorí ar de asé añára ekzone cér ek faba azer héndilla soillé aijja 12 din foijjonto añára solafira gorí, háfiya gorí. Honókka niliyó no farir, goliyó no farir. Añára Bangladecór maze ziyán niki añára Bormáttu sára no fare de, ei añára Mog bagiye lorai diye añára eçé aiccí. Añára onorar hañsé aiccí de ze añára ekka tákibolla aiccí de meherbani gorí. Añárar ekka sára dile beci hobo, añára beci hosto far. Onora añárar fara. añárar mazé gór asé, bari asé, bekkún asé, zaiyum goi. Zeéñtte cánti éñtte zaiyum goi, añáráre oke, ettán añárar cómot do, zeéñtte cánti éñtte añára zaiyum goi, onorá horar mazé dur cómot gorí faribán. Añár zamai ma e dóri félaiye, fañs só fuain asé. Fañs zonor mazé uggúa fuain fare, ekkán añárar ma baf, ma baf do fañs zon asé, guri gari fañs zon, 5 bosóror nise asé duwá. Óra asé tin zon, tin zonottú zamai hó dóri félaiye, baforé hóbor no fán, mala hóbor no fán. Meherbani gorí tuáñra yián ekká ór mikká zanaiyóre.